Hello viewers, aji toh hoile etu PM Kisan etu opor te olop koi dibo, aro etu beneficiary status etu khan toh kineka check kuribo etu opor te koi dibo. Apni la bank account te poisa ahise na aha nai, etu tu phone para bi check kuribole pare. Etu karne etu kineka phone para kineka check kuribo etu opor te koi dibo. Nagaland te bi more than 1.65 lakh opor te farmers tu register kuri kena ase. Etu la scheme te hoile tu 6000 rupees takhan para direct apni la bank account te he takhan para he transfer kuri dibo. Aro etu tu central la scheme he ase. To every year 6000, 6000 ena tu takhan para transfer kuri dibo. Aro etu 6000 etu tu ekbar te eneka 6000 ena tu transfer nakuribo. Takhan installment hisab para di, first installment te 2000 dibo, aro second te bi 2000, third te bi 2000 ena ek saal te 6000 ena tu transfer kuribo. Aro etu tu after 3 months, 3 moina piche te he di, 3 moina piche te 2000 dibo etu, aro 3 months piche te 2000, aro 3 months piche 2000 koina ek saal te tu 6000 tu transfer kuri dibo. To thik ase, video tu shuru kuri dibo. First te etu Google te jabi, etu moi tick kuri na dikhai di ase, tate jabi. Tate dabaise koile etu interface tu ahi jabo, etu piche te yate likhi PMKISAN, enika likhibi, to next jabi, to next jaile etu interface tu ahi jabo. To tate first wala etu ase PM Kisan, tate jabi. Enika kura piche te to tate likhi kena ase beneficiary status. Etu zoom kurina dikhai dibo sabi. Etu beneficiary status etu ase. To tate aro jabi. Tate dababi. Tate dabaise koile etu enika ahi jabo. Etu tu first wala Aadhaar card ase. Etu piche te account number, etu piche te mobile number. Etu kuntu wala te check kuribo apni khushi ase etu toh. Account para check kuribo na, mobile number check kuribo na, Aadhaar number para check kuribo. To moi Aadhaar number para check kurina dikhai dibo. Yate Aadhaar number likhibi. Apni la Aadhaar number tu enika likhibi. To next jabi. To hoise, to niche te jabi. Niche te pura etu name, etu khan naam, tui la naam khan, mobile number khan, state, village, pura details tu yate pai jabo. Sai lobi. Date khan bi pura yate likhi na thabo. Apni la account te poisa aha la date tu etu khan ase, sabi. Etu khan tu last year la ase, 2020 laga ase. To etu saal laga tu niche te thabo. Etu ase 15/05/2021. Etu tu etu saal aha laga ase. Etu moina laga ase etu. Etu sai lobi. Apni khan bi janibole mon jai koile toh moi para koa nishina apni khan bi check kuri sabi. To thik ase, etu video sa karne bishi thanks. Aro bhal lagise koile toh subscribe kuri dibi, share kuri dibi, like kuri dibi, comments kuri dibi. Aro kiba najana aro huta huti kuribo koile toh comments kuri dibi. To thank you for watching.